Видза олан, эфирын «Воча кыв» уджтас. Но вот ӧні ті аддзылінныд, но татшӧм виччысьтӧмтор: Первый канал, «Поле чудес», Якубович, казакъяс сьылӧны. И мый быттьӧ сійӧ, мыйла тайӧ «Воча кыв» программаын, а сы вӧсна, мый тайӧ йӧзпияс вылын нӧшта и коми морт. А коді сійӧ татшӧмыс? Ӧні ті тӧдмаланныд, тайӧ мортыс миян студияын, Виктория Уляшова, бур рыт. Здравствуйте. Да, но вот мыйлакӧ, кор ме кывлі, мый «Поле чудес» вылын вӧліны йӧз, миян Комиысь ветлӧм йӧз, да, ме мыйлакӧ сідзи думайта, мися, наверное, коми мортыс сэні. Виктория, ме зэв рад, мый татшӧм мича том морт да нӧшта на коми. Тэ Ижмаысь? Да, ме Ижмаысь. Видзӧдлы, а кыдзи артмис, мый ті веськалінныд «Поле чудес» программа вылӧ? Ну, миянтӧс, ми мунім, как бы, миянтӧс корис руководитель, и руководительыс участвуйтіс, и ми как бы мунім как это. Группа поддержки? Группа поддержки, да. А руководительыс тіян коді? Станислав Алексеевич Юрченко. Станислав Алексеевич Юрченко, коді олӧ Эжваын, да? Эжваын, да. Коді олӧ Эжваын, дерт, тайӧ мортсӧ, наверно, тӧданныд, сы вӧсна мый казачий хор сэн ӧти Эжваыс, да, да. Казачий хор, вольница, да. Вольница, да. И дерт, найӧ тӧдӧны. Да, и, наверно, сыктывкарсаяс тӧдӧны, сы вӧсна мый ті жӧ... Ну да, ми быдлаын выступайтам. Выступайтам. Да, часто выступайтам. Ага. Быдлаӧ ветлам. Ну вот ми сёрнитам на ещӧ хор йывсьыд. Сідзкӧ, тіян руководительыд кыдзкӧ вермис прӧйдитны сэтчӧ, да? Да. Это, конечно, загадка, ми ог тӧдӧ, кыдз сійӧ муніс, а миянлы нинӧм эз висьтав. Кыдз бы только миянтӧс пуктіс известность, мый ми мунам «Поле чудес» вылӧ. Сэсся миян вопрос некутшӧм эз вӧв, мый главное мунны сэтчӧ, ветлыны. А ті он вӧлі полӧй мунны «Поле чудес» вылӧ? Ну, сначала, конечно, миян сэтшӧм буря эмоций, ми мӧдам ветлыны, а потом соберитчим да и мунім. А, то есть некод сэтшӧм полӧм эз вӧв, а наоборот, окота? Да, полӧм сэтшӧм эз вӧв. Ну, вот тайӧ площадка, да? Став Россия вылӧ, да? Кор став Россия садьсяс. Да. Ну, вот видзӧдлы, а кыдзи вӧлі, вот мен зэв интереснӧ просто тӧдмавны, кыдзи сэні кухняыс, да? Кыдз шуасны, мый за кулисами сэні вӧчӧ. Вот ті Москваас локтінныд кыдзи, тіянӧс кодкӧ встретитіс? Паныдаліс? Миянтӧс некод эз встретит, ми асьным мунім. Ми локтім Москваас, поездысь петім, мунім метро вылын, локтім асьным Останкиноас, гостиницаӧ заселитчим, нёль морт ми мунім первойын. И сэсся целӧй лун миянлы вӧлі отдых, ми отдыхайтім. Мӧдӧд лунас первой часӧ миянлы лоис съёмка. Ми мунім съёмка вылӧ. Ещӧ мӧд группа тіян локтіс? Да, мӧдӧд группаыс локтіс, да, мӧд лунас. Ага. И вот ті мунінныд Останкиноӧ? Да. И сэні мый кыдзи? Зэв ыджыд, пыригас прямо Останкиноас, зэв ыджыд сэтӧн контроль, ставсӧ проверяйтӧны, паспорт, не паспорт, видзӧдӧны ставсӧ, зэв сэтшӧм мыйкӧ, да. Потом... А медся ті сэні Якубович уже нянь солӧн сулалӧ, оз? Оз, сэтшӧмыс абу, сійӧ строгӧй, сійӧ петӧ потом, ну, бӧрвыджык нин. Сёрнитӧ только сійӧ участникъясыскӧд, так как ми просто группа поддержки, ми сійӧс сідзи кӧ аддзылӧ. Только за кулис. Первойсӧ, до передачи, да? Да, до передачи. Сійӧ кыдз бы сёрнитӧ, код мый юасьӧ, ну, код миян руководительыс рассказывайтіс, мый сылысь юалӧмаӧсь, мый мӧданныд висьтавны, мый мӧданныд карны, мый мӧданныд подаритны, и всё. Ну, кыдз бы сэтшӧм. Ну, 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 ну. Ну, Леонид Аркадьевич зэв любитӧ челядьясӧс, вӧлӧмаӧсь челядьясыс, тӧлыс рассказывайтіс, мый найӧ сьылӧмаӧсь, йӧктӧмаӧсь, ставсӧ, мый кыдз бы оз вырежитны, любитӧ челядьясӧс Леонид Аркадьевич зэв. Ага. Ну, тэ абу жӧ ёна пӧрысь. Ну да. Да, тэ ӧтнадылы удайтчис фотографируйтчыны, да? Ме подойдиті, юалі сылысь, мися, позьӧ ӧтнасӧ фотографируйтчыны тіянкӧд, сійӧ, конечно, султі бокас, фотографируйтчи. Ага. Конечно, сэтшӧм зэв ыджыд, сэтӧн миян водзын выступайтісны московскӧй коллектив. И найӧ прям менӧ толкайтӧны, а ме султі, всё равно мӧда фотографируйтчыны. Конечно, первойысь вӧлі сэтӧн. Но Ижмаса войтыр, кыдз шуасны, ёна настырнӧй. Да. Ну ладно, ме рад тэ вӧсна. А сэні мый, режиссёр тіянкӧд уджаліс, да? Кыдз сэні записьыс вообще мунӧ? Записьыс. Ми кыдз бы ставыс строгӧ, петіс сначала миянлӧн руководительыс на съёмку, вот, площадкаас, кытӧн барабаннӧй стойкаас. И Леонид Аркадьевич петіс, ставсӧ ачыс рассказывайтӧ. Мый позьӧ карны, мый оз позь карны. Вот код пукалісны зрительыс, в основном сэтӧн локталісны родственники. Да, тӧдсаяс, уна родственникъяс локталісны, вӧлісны, да. И сійӧ висьталӧ. Ну вот фотографируйтны оз позь, конечно, мыйла сійӧ сэтшӧм ответственнӧй мыйкӧ. Запись дырйиыс, да? Запись дырйиыс, да. Оз позь. И мый фотографируйтны оз позь, мый сёрнитны оз позь, колӧ хлопайтны. Ну, сэтшӧм дело. Кор колӧ хлопайтны, кор оз ков, да. Ну вот сэтшӧмсӧ ачыс рассказывайтіс, шутитіс. А сійӧ олӧмас сэтшӧм жӧ, да? Кыдзи запись, ну, кыдзи ми сійӧ аддзам? На мой взгляд, ме аддзи, мый сійӧ мудзыштӧма нин. Сылы 70 лет. Ага. Сійӧ кыдз бы за кулисы пырӧ сійӧ, и кыдз бы сійӧ, нет, сійӧ сулалӧ, сійӧс гримируйтӧны. Ага. Сійӧ сулалӧ сэтшӧм, ну, кыдз бы сэтшӧм строгӧй сулалӧ. Некодлы оз видзӧд сідз. Ме, конечно, видзӧді сы вылӧ, улыбайтчи, но сійӧ зэй сідз оз видзӧд, видзӧдӧ кытчӧкӧ ӧтик точка. Ну, кыдз бы сразу петіс, ассьыс деласӧ тӧдӧ. Петіс, сразу живей морт, живей морт. Ну да, конечно, 70 лет, конечно, мудзис жӧ нин. Сійӧ, наверно, шойччӧ, пока сійӧ маппӧны, шойччӧ, да, шойччӧ, да. Конечно, тоже ыджыд аслыс сылы. Тоже стресс, мый, например, только тіян программасӧ гижис или сійӧ некымын программа сразу? Сійӧ гижис некымын программа. Некымын программа? Некымын программа, да. Дерт, сейчас я ӧти точка кутан видзӧдны. Луннас кык программа гижис. Получается, да, луннас. Сейчас ті кык лун сэн олін Москваас? Ну, получается, да, мӧдӧд лунас ми рытнас выездитім, петім поезд вылӧ, мунім ставным. И поездӧн мунім гортӧ. Позьӧ шуны, мый тайӧ вот «Поле чудес» вылӧ ветлӧмыс тэнад олӧмын, ну, зэв ыджыд, наверно, событие, да, тор? Да, конечно, ме зэв мӧді ветлыны «Поле чудес» вылас. Надеюсь, наверно, каждӧй морт мӧдӧ ветлыны сэтчӧ. Видзӧдӧ телевизор пырті, видзӧдӧ, мӧдӧ тоже крутитны барабаннӧй мыйкӧсӧ. Стол, как там, стойка. Да. Так, миян коли мый, сідзкӧ Евровидение вылӧ ещӧ, да, ветлыны? Ну, Евровидение вылӧ, наверно, миян тэсӧ оз на босьтны. Ну, код тӧдас. Видзӧдлы, тэ помавлін колледж культуры, да? Колледж искусств. Колледж искусств, да. Да. А отделениеыс вӧлі тэнад? Руководитель народного хора. Ну, ми тӧдам, мый ӧні тэ он уджав, пукалан кагакӧд, да? Да. Ага. Но сы вылӧ видзӧдтӧг тэ хорын. Да, ме ветла, да, менам челядьлы вӧліс 2 месяц, мед муні вольницаас и ветла год. Ну, правда, ме вольницаас только год. Менам тӧрис февраль вылын. Татшӧм дзоля кагаӧс колин. Да. Сэтшӧма кыскӧ сьывны, йӧктыны. Сьывны, йӧктыны, да. Тэ мый, Ижмаас, наверно, сьывлін жӧ, йӧктін, да? Да, конечно, ме рӧбиті Ижмаас Дом культурыын тоже. Сьылі, выступайті, ветлі. Там, ну, деревняяс кузя. Сэні эм татшӧм ижмаса кодзувъяс, эн участвуйт «Фабрика» вылас? Не, ме некытчӧ зэй сідз ог петал, прям только асланым коллективас вот пыри сэтчӧ. Ді юрын сэні? Нет, ді юрас ме этша выступайті, ме рӧбиті прям Ижемскӧй Дом культуры, а сэтӧн ме выступайті часто. Ну, бур, просто видзӧдлы. Казачий коллектив. Виктория Уляшова, гӧгӧрвоана, мый тайӧ абу казак. Ну да. Да. Но нет, вирыд вермас лоны казачӧй, да. Ну, но гӧгӧрвоана, мый верӧсыд сійӧ, но, уськуломса, да, кулӧмдінса. Да. Вот. И кыдзи, нормально, бура адаптируйтчин, бура пырӧдчин сійӧ коллективас казачьяс? Да, ме локті сэтчӧ, вот ме в год всего лишь во сэтӧн ӧтик. Менӧ зэй бура примитісны, ме зэв, так как менам выйым музобразование, ме зэв ставсӧ велӧді, ставсӧ тӧді, и кыдз бы олӧ на коркӧ ортсалышта, руководительыслы кытӧнкӧ мыйкӧ висьтышта. Да. А тэ веськодь, да, кутшӧм кыв вылын сьывны? Коми, роч либӧ казачий коллектив? Казачьяс миян выйым украинский, ну, песня, сэтшӧм кыдз бы диалект, ми олӧ на сэтшӧмъяслӧн сьылам. Мыйла миянлӧн луганскӧй мыйкӧ руководительыс. И сійӧ сідз мыйкӧ карлӧ. Песняяс ачыс гижӧ, ачыс сочиняйтӧ песняяссӧ. И вот ми сэні ветлам, сьылам. «Поле чудес» вылын ми сьылім песня, кодӧс сійӧ ачыс гижис. Ага. Станичная. Станичная. Да. Просто ме тӧда, найӧ, кодъяс тӧдӧны ещӧ коми кыв, овлӧ, мый коми хорӧ ветлӧны, татшӧм йӧзсӧ тоже аддзылі. Ну, ме ог ветлы зэй коми мыйкӧяс. Эз на артмы. Эз на, да. Да и вроде Эжваас нинӧм сэтшӧмыс абу. Эжваас эськӧ эм. Да. Да, сэні эм ещӧ коми культура шӧрин, и сэні быдсяма йӧзыс. Ог на дыр сэтӧн, но и кыдзи бы ог на тӧд, может, мыйкӧ. Но бур, ме рад, мый вот тэнад, кор тэ кӧсъян, да, кор тэ кӧсъян, да, кор тэ пырӧдчан кутшӧмкӧ уджӧ, и век кутшӧмкӧ эм результат, да, вот, а результатыс тэ уже быттьӧ Россия вылӧ выступитін, да? Да. И тайӧ зэв нин бур. Кутшӧмкӧ эм планъяс тэнад водзӧ вылӧ? Или гагас только быдтыны? Ну, эмӧсь аслам планъяс, ме мӧда, конечно, развивайтчыны, сьывны, йӧктыны, ветлыны водзӧ кытчӧкӧ, гашкӧ, бурсясны всё равно миянтӧ приглашайтны. Ыджыд мыйкӧ ветлыны мӧд городӧ. Но ас бур. Коллективнаным. Вот кор эм, вот ме просто кӧсъя шуны, кор мортлӧн эм кутшӧмкӧ кӧсйӧм, ыджыд кӧсйӧм, да, век кокньыджык овны, и век збыльмӧ кутшӧмкӧ, мый тэ кӧсъян, сійӧ збыльмас. Век нин мыйкӧ лоӧ тэнад олӧмын, да, кор эм кӧсйӧм. Кор тэ сы дорӧ кыссян, мунан. Вот. Но ме аттьӧала, мый тэ волін и миян студияӧ тшӧтш. Дерт, гашкӧ, колӧ вӧлі первой татчӧ волыны, сэсся «Поле чудес» вылӧ. Но тэнад артмис мӧд нога. Первой тэ ветлін «Поле чудес» вылӧ Якубович дорӧ, сэсся волін татчӧ миян дорӧ. Мед та йылысь висьтавны. Ну и бур. Ме кӧсъя, медым тэнад олӧмас вӧлі збыльысь уна быдсяма шедӧдӧмыс. Мед йӧз тэн тӧдіс, мед тэн вӧлі любӧ петны йӧз водзас и петкӧдлыны ассьыд искусствотӧ. Аттьӧ, мый волін миян студияӧ. Спасибо зэв ыджыд. Тіянлы тоже аттьӧ. Да, а телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, мый талун миян вӧлі студияын том, позьӧ шуны, сьылысь, йӧктысь Виктория Уляшова. Став бурсӧ.